acá para el Festival Rastrojero, que vuelvo a agradecer la invitación a Martín Moró y a los organizadores. Bueno, voy a leer algunos poemas de un libro inédito que se llama Borrado para siempre, que bueno, lo estuve escribiendo los últimos años y lo terminé el año pasado, y bueno, que intenta ser una especie de antropología imaginaria, digamos, y toma como punto de partida el tema de la prehistoria y de la evolución humana. Y bueno, el punto de llegada es bueno, el delirio este que les voy a leer ahora. Bueno, algunos poemas de Borrado para siempre, que está dedicado a mis padres, Roberto y Alejandrina, y a mis hijos, Carola y Milo. Párpados. Un gran minuto, un gran segundo interminable, encima del techo de la gruta, encima del cielo que se abre, los párpados sellados, la compuerta. Aquí, un gran minuto, más, un gran segundo luminoso, luz golpeando en la pupila, ojos congelados en el cielo inabarcable. Temprano, bien temprano, la sangre regada entre las pieles, mil cielos galopando en las pupilas, planetas girando enceguecidos, estrellas tosiendo en el esófago, el llanto en la compuerta, la bóveda celeste sobre el ojo, la bóveda celeste duplicada, debajo de todo, encima de todo, por el charco de sangre sobre piedra, por el piso de los huesos, bracitos que se agitan tocando el día nuevo, las piernas abiertas en el llanto, dos párpados abiertos para siempre, mirando el día nuevo, el minuto detenido, el segundo luminoso, temprano, bien temprano. Bueno, leo algunos poemas de una sección que se llama Frío. Para encender el fuego, las teorías, por mantenerlo, las diferencias. Para las quemazones, las técnicas, para las quemazones, las súplicas. Rodilla en tierra por 10.000 generaciones, la brasa deslumbrante del prendido por 3 días, las cenizas barridas por 1.000 años, el humo espiralado en el recuerdo ciego. Otro poema de Frío. El cráneo. Una piedra y un palo. El cráneo, hacha. El filo en los dedos. La rama pesada. La fuerza aumentada del brazo. La palabra hacha pesando. Brazo profundo. Golpe más largo. Más animal, más grande. Tajo lejano, lejos. Más lejos. Comida. Los hijos. 20.000, 30.000 años. Otro poema de la sección Frío. Seis orificios en una caña verde, aire sonando en los agujeros, los dedos romos y peludos, tapando y destapando. El soplo del pulmón, la melodía, en el aire repetida, la nueva melodía, la misma, felicidad, ensoñación colectiva, veranos abiertos frente al río deshelado, inviernos retumbando en paredes y paredes, el silbido de las flautas en cada nacimiento, los padres y los hijos, la misma melodía, los dedos pequeñitos tapando y destapando. Bueno, voy a leer un par de poemas de otra parte del libro que se llama Pared Arriba. Pared Arriba. Bien. Es el bisonte, sí, el ojo toro, corriendo la pared cuando nacimos. Pared sabía, es toro ojo, y corre siempre la flecha adentro. Pared miró pared cuando nacimos, miró la flecha viva, flecha muerta,
la flecha viva y muerto dibujaron, bisonte símilo, el toro toro, galopa quieto, de muy abajo y más abajo, porque nacimos de todo ojo. Seguimos flecha viva, dibujaron, bisonte arriba arriba, es la pared, barré la flecha, sí, cuando nacimos, en todo ojo, sí, en todo ojo. Otro poema de pared arriba. Estaba antes, el cuello largo del tacatac estaba antes. Por el dibujo, galopa quieto, el cuello largo del tacatac. Cuando nacimos, muy por debajo del cuello largo, nadie montaba. Cuando nacimos, el cuello largo estaba antes. Sin tacatac, nadie podría, sin tacatac. Estaba antes, cuando montamos, muy por abajo del cuello largo. Nadie nacido cuando nacimos del cuello largo y estaba antes. Nadie nacía, nadie sabía, nadie podría sin tacatac. Bueno, y de la sección que se llama Fotos de la tarde fría. Algunos poemas de Fotos de la tarde fría. El color real de esa tarde lejana, de esa tarde fría, los pasos duros entre ramas rotas, cazando en el frío, caminando. El frío en los huesos, la temperatura del aire en la boca, el tiempo, aquí, el día entero, todo lo que dure la tarde fría. 2. La excavación de la tarde, de ese Nerdental pelirrojo, sus pasos registrados en el monte oscurecido, la reconstrucción milimétrica de esas horas heladas, un paso de ese Nerdental, cada huella en la nieve, cada nube y cada nube duplicada en sus pupilas, la conciencia de esa nube oscura, el color visto del cielo congelado. 3. El nombre verdadero de ese Nerdental pelirrojo, la posibilidad de mirarlo de frente, la cicatriz por encima de la boca, la cantidad de dientes sanos, el espacio oscuro entre los dientes, el olor de frente, el aliento. 4. La voz audible de ese hombre pelirrojo, las sensaciones del día comunicadas, el recuerdo negro del clan, los muertos de los últimos inviernos, las imágenes concretas, cada fosa en la nieve, aire duro en la cara, la nieve real. 5. Los nombres del clan, sus integrantes, cada uno, los preparativos de la casa del reno, lo que hablaron del reno esa mañana, cada paso hundido en barro helado, lo que vieron bajo el sol frío, lo que pensaron sin decirlo, caminando. Muy bien. Bueno, eso ha sido algunos fragmentos de Borrado para Siempre. Muchas gracias.